song pop lo nang lapen ilutum konsil gitu aleng ya kete mate EFC do pas tame ilutum labang so lo mate de member na pas tame alang dupan PC mate de karbi recho alang tame alang phan labang so lam thepen kita mate alang phan ke ilutum mate kapengom alang phan labang ke manten TPG lapung ilutum phekte manten TPG kali ilutum alang pambangai kapengom pertama angka nasi alang pambangai padam lagi pasti ilutum make matanan bokku ate alang dinun labangso isu ke lagi KSA isu beli lagi KSA isu ke education lagi ini cara belajar lah so isu beli lagi kemana pun jong ke lang seleksi lah pesan ke lang labangso ini karbilo Charlie song asai hema thengno ini tongsekot pen la GI kathar against protest nangkok hala bangken tum akaprek alam ave ta la kursenem alam men sintum la so protest bangge dunang kol pini kursenem la so alam bangge mupen ta nang tum penan alam tum chathan long lo hala so kursenem along lang lo polote da bangke kathar pen kathar la bangke cheren long le page tum chini pe me ingti pen ingti ang bang cheren long le page tum chini pe me sita inot 6 schedule alam ke than ver bang karbi akhai phan kacheng hon nai busalang kachekrong ver abang si pini abang ke ingti pen ingti kathar pen kathar ala song bong si ok vi chepa choi pe alang tung kaboche hala bang ke karbi a ron karbi a jutang along bang lake chokche hectic doko posi pini la so protest bang ke menthang sai hema thengno sitame non election por sitame nitum la so protest bang dunang koklo pini la so dim along pensi nitum pini chuning ri doning tum bang ke dake nitum traditional low code do da bangke nitum emethang village code do halaso village code pen traditional code ateng pen alang phan prabjin pen ing signing posinil tum nang tum thengno pen chuning ridun lo pinila sodim long richo along batai alang aprang ta chengwai damlo chengsai damlo polamsi klang lo sita non anda alang laso akur laso apiso akur bangke laso chelar leader bangke la bangke richo phan ke pathe raglo karbi akhai phan ke pathe raglo posi la bangke karbi lo charle song pen kroi thek the kroyun e lapen alang phan ke prabjin pen karbi along pen stame alang phan ke bat pon de nei alang phan ke pasun pon nei karbi along pen ke karbi puke suspend nai posinil tum nal tum thengno pen podun lo pini laso alang phan karbi pen suspensi dake non election hosame ladak bangke lake STH mansi lage reserve salo all over India le lang et posita STH seat polote karbi anglong dimasa west karbi anglong laso seat isivet lo posini tum ke mathadam theklong laso posi lage karbi aphansi ke reserve cho loposi alang phange suspend loposi alang phange la prabjin ben election commission ben sitame alang phange la non nomination ke jok don long sitame alang phange pasuni suspend nei posinil tum thengno ben podun mo penang tum karju da bangke karbi lo charlia song pen aisu kali pusen lang penan karju do pini kala bangke karbi lo charlia song tum da bangke personal endun nang ne deja porlo pu penan tum ka chathan do hala so dim long lang lo pulote dake karbi lo charlia song ke chengsi mangke thek hot pen dame karbi ajutang jubat karbi alama ki vir rang laso ke pangchoje phan karbi pindeng sumpot virang laso kepang choje phansi karbilo charlia song hake cheng pen ta mahang thelo pindeng sumpot kachesong na karbilo charlia song me senang cheng lo pini alama ki kepang choni itum emethang script pen roman script chetok long ni pen chenglok lai kaddo ko beta KSA pen si nang chesong bang chenglo even article 244A pachu nei la bangke KSA pen si Japan nei pu 86 chukiola conference long sitame KSA pen decision PC 1995 MOU sitame karbilo charlia song kachesong arjab thipensi 30 department to one lo pini jai kathar alang piso ken
alang ke bang phan sian thai sita karbi akur pon pen alang metha akur phan alang hem chibitan halabang ke chokche posi laso protest kin tum donang ko dage personnel po alam kali dage lage karbi lo charlie song atum la alang tum isu kali laso lam bange madu sitame pupedat ni madu sitame la bange matha thedani sita ni tum bange karbi akhei along bange la bange chokche tektik karbi anim rokom along bange lage chokche tektik therak me pina posi lake wang jiani lason paman long le dia phansi pini laso protest nitum metha sai ham long srame nitum donang koklo laben ke wang jiani da bangke la bangke kiddu kaphan ke ber red ber sisit ber rup sira ke plang phan lang dun prong ke plang phan ke pudun hai hedet ke thek re phan pudun hai hedet pu karbilo charli song phan che than det na laso ke ma tha do pensi nitum pini laso protest bangke donang ko Penangan tu bangke jaya kata on nomination bangke rejected nang di bos scrutiny hoda sila so ko thak nang tu rejected nang busi da bangke STS reserve seat lo akapre dim all over India lang sita bapir the dang lang sita karbi long bangke STS pu bangke reservation ke theglong le posi dake lake karbi especially karbi phansi nang pilo posi da bangke alang ke karbi aron karkan lopot karbi anim karkan lopot karbi ajutam hans karkan loposi alam hai karbi takali dalo non temporary karbi takali lo la so posi la nitum chuningri bangke ala karbi traditional low coat penon ba karbi ajutang aron pen la gangbura tum akord long penon sta alang phan pasun se raksi karbi pen pasun se raksi election commission along same alang tum lopiram pen election commission tum sedame laso aron ke kroy pen karbi ajutang aron ke kroy pen alang tum sedame prabjin pen yela scrutiny ahut alang phan ke suspend nei pasini tum karbilo charli song ben same pudun lo